«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Обращение. Мөрәжәғәт. Обращение к народу. Халыҡҡа мөрәжәғәт. Обращение к народу. Халыҡҡа мөрәжәғәт. Сегодня президент России выступит с обращением к народу. Бөгөн Рәсәй президенты халыҡҡа мөрәжәғәт менән сығыш яһаясаҡ. Сегодня президент России выступит с обращением к народу. Бөгөн Рәсәй президенты халыҡҡа мөрәжәғәт менән сығыш яһаясаҡ. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».